Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasol man, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Sir, naimbag nga orasyo. Kastamay, adda masapulyo kanya? Sir, amangan no kaya ti agpasyain iti sapatos? Ha? Sigin sir, agpasyain kayo iti sapatos. Tapno day gatang mimot iti kanan mi ni manang ko. Ha? Saan kayo pa'y anang nangan? Kasta nga rod, sir. Da kayo ti umuna nga isyain mi ti sapatos na. No manugot kayo. Tapno day gatang mi iti kanan mi. Isa pa nga asiyo ta manugot kayo, sir. Alangarod, isyan yun ti sapatos ko. Tapno ikan kayo iti kwartayo. Sige, sir. Agyaman kami. Mabitlaeng ti katek ti sapatos ko. Tapno saan kayo ang marigatan amang shine. Adday ta sir, nalpasin an na-shine mi ti sapatos yo. Ay wow! Nagpintas meten tinamayan nyo? Saan kayo lang akit kitaan ta madama ti panagbasa kiti pagyawarnak? Ngem nalpasyo gaya man. Agyaman kami mo ta magustuhan nyo sir. Magustuak launay talaga kadi damdamo yu laeng ti agshine iti sapatos? Win sir, Kasla sigud maten nga agshine kayo iti kinapulido ti trabaho yo. Iso aga po iti dayta. Ikan kayo iti dakkel at tipyo. Ha? Adda tip mi? wow! Oh, adto iti tangdan nyo. Ha? Nagadun a kwarta. Ala, nagado. 5 dayta asag sa sangagasot. Iso a 5 gasot a pisos dayta. Ha? Nagdakkel mo't una yan ti itad mo atangdan mi, sir? Win nga rod sir, nagdakalunay. Okay lang dayta ta magustuak ti trabaho yo. Agyaman kami unay, sir. Makagatang kami matlangan iti kanan mi, kandanum mi. Abay, sa dino ka diti pagnanaidan nyo? Dito'y parke, sir. Anya? Awan balayo? Adda idi, ngam awan itan, sir. Kasano dayta? Saan da kami akayat ti asawa ni tatang mi sir? Tagtatakaw kami kano? Anya? Ngam, saan kami nagtatakaw, sir? Da kamin to pa'y tinabukawan iti kwarta, sakbay a pinapanaw na kami. Win sir, saan kami nagtatakaw kun ni manang ko? Manang, nakapangandamot langan iti naimas. Manipod pimanaw tayo palay. Wanero dading ko, ngam ininutan talata ti kwartata, tapno saan adaras a maibos. Win manang, Dinto no, malpas ta amangan, mapantamanan agsapol iti mabalinta nga isya ti sapatos na, tapno manayunan latta ti kwartata. sige manang. Umadunton ti kwartata, bumak ng tantumatan. Wana, basta agimpad kan aggagagata.
Anya kamutan gari, kanayon arumwar ka. Sapsapulak dagiti anak ko. Manan, dadadaulam kit din ti panawin mo amang sapsapul ka dagiti agtatakaw nga ubeng. Uray ko na magtatakaw ta anak ko latta dagijay. Makaammo ka. Ngumno ituloy mo lata sa pulan ida agsi na talaangan. Anya? Adakan ka, numas napatpatagkan ka dagiti anak mo ngum siya. Manmanong ti agpasyan iti sapatos dito'y parke ita. Un nga rod manang, nagpasit pa lang tinatgadan ta. Ha? Ala manang, agtiltiliw sa matagiti pulis nga da dito itiwalang dito'y parke. Ala, un nga peso. Oh my ka, aglamang ta. Manang, mabutangag. Saan ka nagpuputang? Dito'y taglamang kapuskulan dagiti masetas. Saan na tamat siguro ang makita dito'y? Hoy! Manang, nakita na tan. Oh my ka, tumaritan! Sumartan kayo! Manang! Di tayo kaskaso, basta tumaray talaan. Mayat ti pag na dito'y parke kalpasan ti panagjogging ko. Umigsa ti tumtumang ko no kastoy laeng. Sorry, sir. Sika, apay akas taunay ti taray mo. Itartarayan medyo mangkamkamat kada kami, sir. Manang! John, nasaya at nasurutan nak. Aguray kayo man. Apay ngagtartaray kayo. Kamkamatin na kami nga medyo pulis nga agtiltiliw itiwalang ngobing dito'y parke, sir. Anya. Nadadyayin ti pulis, sir. Agturungan dito'y. Umay kan ading, aglamang ta. Mabit laeng. Dito'y kayo laeng. Tas siya kon ti makisarita iti pulis nga agturong dito'y. Agyaman kami, sir. No saan na kami at tinulungan. Nalabit at tiniluda kami di pulis amang kamkamat kada kami. Sigurado dayta, ket ipanda kayo iti DSWD. Iso ayawid kayo laengen. Ha? Anya? Imbagakmet nga anak na kayo ti kakadduak ijay balay. Iso ayawid kayo laengen, takaasi kayo met nga gwalang-walang. Panagkitak met kada kayo nga bingket, nasisingpet kayo. Iso didak met siguro ikan iti sakit ti ulo no bilang tayawid kayon. Kaya't da kami ayawid. Nga uray nangir-ngir-ngir kami, sir. Uwan nga rod, sir. Nagangdod kami, pay. Saan aparikot dayta? Tamo nagdigos ken nagsukat kayo, saan kayon anaang doon? Gari, masapul a pumanaw tan diti pagnanaudan ta. Saan tamutten anak kabaybayad iti abang. Adda kanun ti sabaling agnaud ditoy. No mabalin, jak kaya ti pumanaw dito'y. Tama nga nagsubli dito'y dagiti anak ko. Anak mo manan, makauma kamot gari. Dagi jelatan nga ubeng ti sang kadagulit mo. Agsina talaangan. Saan ko mamatakas madandanagan lang nga Ruben para kadakwada. Kasano kat makauma kan? Isudalatan na kanayon ti sang kalagip mo. Imbagak lang nga din asaan nga agsubli dagi jay ta nakabasol da kanyak. Agtatakaw da! Wow! Nagdakkel mo ti balayo, sir. Un nga rod, sir. Nagdakkel. Mansyon. Uray dito'y lang tugaw ang maturog kat mayatan. Uray siya ka? Nagmayat ditoy. Dito'y kayon nga agyan. Ipan kayo kumaijay balay ampunan asop suportarak ngem tangay nakitak ti kinasingpet yung ubing isu dito'y kayo laengen balay nga agnaed. Adda ka di apo kayo, sir? At dadaamin ijay abroad ta ijay damet anayanak. Ta ijay met ti pagnanaidanen dagiti dua nga anak ko. Kastagayam.
Damat tinagrigrigatak nga impumpundar a business ko dito kat iso ti asikaswek jakmat mapanawan. Iso kay kayat konti agnaed dito'y Pilipinas. Naimbaglakit din dito'y kayo ang nagnaod, sir. Tapno dati ng tulong kada kami. Makapaayat kayo at talaga nga ubeng. Mabalin mi nga rod ti agnaed ditoy, sir. Una, dito'y kayon nga agnaed. Tumulong kayo kadagiti babaunen dito'y. Kuyugan na kayon ton ni Pipay amapan aggatang kadagiti masapsapulyo nga agkabsat. Sir, kitaan niyo oh. Ha? Nay, insyain nyo matan amin dagiti mabalin ang maisyain a sapatos ko. Sir. Data tinar aramid mi ni manang Jemay tay. Tapno maragsakan kayo mat, sir. Nakayayat kayo at talaga nga kabsat. Naisim kayo at talaga iti sapatos anya. Sir. Kay kaya't may ti sapatos, no? Ore awan ti sapatos mi. Kanayon kami agtugtugaw ko ni manang ko iti higit ti kalsada, iti asitig ti balay mi di. Kalpasan na, buy-buyahan mi dagiti aglabas. Kitkitaan mi dagiti nagpipinta sa sapatos da. Anyan? Ala, ingka nga rod ayabanan ni manang mo, ta intayo man gumatang iti sapatos yaw. Ha? Igatangan na kami ti sapatos mi, sir. Tapno mapadasan yung matiag sapatos iti napintas, ket saan kayo laengen nga umapapal kadagiti makitkita yung anak sapatos iti napipintas. Wow, nagpipintas sa sapatos. Nagadupay. Kaya't kumati madaan iti kakastoy kaado a sapatos alako. Oray siyak manang, kahit kumutagla ko itinagado sapatos. Anya ngay. Nakapili kayo ka din iti sapatos yo? Pero may matipanang kita yo kadagiti nagado a sapatos. Nagpipintas namin, sir. Arapap mi ni manang timadaan mo't iti ilako ang nagado sapatos. Sir, kaya't mi, maadaan kami mat iti kasta kaado alako a sapatos. Tapnoy kami to dagiti ubing nga awan sapatos na. Makapaayat kayo nga ubing. Ubing kayo pailaeng makita ti kinadalos ti panagpuspuso yo. No, kaya't yo ti maadan iti kastoy a business, agadal kayo nga rod. Tapno saan kayo amayaw awan iti beneg ti negosyo. Nyamot ti kastoy. Awan pa'y limpyo matapag naedanta. Barong-barong manenday to'y nasarakan ta pag naedanta. Anya nga rod nga, ikatawan mo't kwartata, pagabang tay, tilimpyo kamamot basita pag naaranta. Kastoy latan ti taray ti biyagta. Awan pa'y aasensuan tamot. Kasano nga umasenso ti biyagta, kat awan pa'y timasno papanggadanta. Day tangarod kat, hiso arumwarak langan. Papanam? Inak makisugal. Tabareng numapaadok to isang kabasit nga gem ko. Anya? Awan lang nga rodon ti kananta, ingka pala isugal day tanat gadak. Kat, anya nga iti ammom, amang ano umado. Isu nga inak man sa rungkaran dagiti cardmates ko iji asidag tinagnaedan ta idi. Yung medyo adayo ija eh. Ag-tricycle ako na, para manumot langan ngay. Ay, paadwag man dahi ito akwarta nga inyawat mo kanyak. Tapno makasidata mo't iti naimas. Ay na, mag-apira sa katalagan iti baraha. Nabayag mo na sa anak anagay ay ayam iti baraha. Iso nga ipapas ko mankit iti maki ay ayam ita. Barag no makasara kak iti ado akwarta.
Ay, di nagsaya atin nga iti biyag ko, no kasta. Di oray man panawak tumuten ni Gary. Ay, manong driver! Matungpartan! Ading, congratulations! Nakalpas ka iti panagadal mo. Agyaman manang. Matulungan kan iti inrugim a negosyo ta. Kablaawan ka dyan, kamaudyanan na. Agpada kayon nga agkabsat nga da diploma na. Agyaman kami unay kan ka, sir. No saan aga po kada kayo anang tultulong kada kami? Saan kami kumamot ang nakalpas nga agkabsat? Gaputa disebyo ti matulungan. Ken intrabahuan nyo met dagiti na ipaay ko kada kayo. Nasaririt ken determinado kayo ngamin. Isu nga immo na ka nakalpas iti kolehyo. Ket ita ni meten dyan. Gapu iti kinaano siya anang tultulong kada kami, sir. Saan? Gapo dayta iti kinaanepyo. Iti kinapasnekyo. Ken bilibak kada kayo. Ta negosyo at talaga ti adday ti panunotyo. Diyo kaya ti agbalin nga empleyado. Gaputa kayat mi kani dyan, ada kami timangtad iti trabaho, sir. Iso nga inrugi kung tinagnegosyo iti sapsapatos. Diyan, adamat basitan na urnong ko iti inrugi ka negosyo ta, idi nakalpasa kun iti panagadal ko. Iso kayat ko, data mismo ti agbalin a producer iti sapatos. Kalpasan na, datamot laang ti mangilako. Barang mapadakkel tanto, kat datanto mo ti pagangkatan dagiti retailer a negosyante. Mayat day ta ka panunutan manang. Pinanunot ko at talaga ti may papan iti day ti abanag. Sigurado ano maamuan dagiti tao ti may papan ka dagiti produkto ta. Dayawan dalakit di. Ta quality lang aruden, nalakapay ti pamayan ta. Tapno saan mat amarigatan dagiti consumers. Mayat tinapanunot mo manang. Datatagbalin a producer. Kalpasan na, alaan mo dagiti wholesaler ka data, nga aging ga iti retailer. Wan ading, kasta tinapanunot ko. Isu nalaan, tadakkel ti puunan iti daytoy. Masapul anapigsa ti pakinakam ta amang irugi. Kabailan ta day ti manang. Dawatan ta ti panarabay ti namarswa, tapno igiya na ta iti kasayaatan nga aramidan ta. Tanasayaat mo ti panggap ta. Kan makatulong tanto pa'y kadagiti nagado nga ubing nga awan sapatos na. Una, day tamot a talaga ti arapaap ta manipod ubing ta, manang. Sir, kayat may launay ti mangyarugi iti negosyo ka ni Jan. Ngam kurang pa'y mo ti urnong mi, babaan iti panaglaklako mi iti ang angkatan mi a sapatos. Kasta? Kaya't may kumati bumulod iti kwartayo, no adda pa nakabalin na, sir. Tapno mairugi mi ti negosyo apang panunutan mi. No kasta, patuluyin nyo ti plano yo ada kayon a mismo ti agbalin a producer ti sapatos a mailako. Mangbangon kayo iti pabrika ti sapatos. Kasta nga rod, sir. Dakkel mo ti puunan iti dayta. Takasapulan ti tao, kan makinarya nga aramatan. Kan siyempre, kasapulan nga dapas da kapag trabahuan a pumasa iti standard ti gobyerno, tapno saan kami amadaksan. Sige, kita no anya ti maitulong ko, Gemma. Agyamanak, sir. Amo kadakkel ti magastos iti daytoy. Iso ano anyaman bilang ti kurang nanto, isunto ti utangak iti bangko nga inayon ko.
Manang, sikat at talagang ti branti sapatos nga aramiden tayo. Mabili tintero apagilyan. Isa adim makkelin adim makkel. Wan nga rod ading. Kay kayat da namin ti produkto tayo, ta affordable lang nga rodan, quality pie. Iso nga uray dagiti simple laang at tao, kat kabailan dati gumatang iti sapatos a produkto tayo. Kasano, kat pangmasa talaga. Dagiti ordinaryo at tao ti kang runa na target tayo iti market. Kan uray dagiti addan iti kwarta, saan da nagbabawi a gumatang iti produkto tayo, ta saan tayo mat apaatiw kadagiti makuna a branded. Manang, kumusta nga tan ni tatang? Ha? Jan? Ayan na nga taitan. Nabayagan na sinapsapol takam di tamot na sarakan. Sa dino nga tan tinakadandanunan na. Diyak amo ading. Ngamjak lat tamapukawan iti namnama, a makita tanto mutlaang ni tatang. Mangangay kayo man gaya man iti outreach program iti may sa akarigatan a komunidad dito syudad, Gemma. Wen sir, binulan ng day tangar aramidan mi kani ading ko adyan. Agiwaras kami iti sapatos ken makan kadagiti ayan dagiti agkasapulan. Adamat tan free medical check-up ken agas a maipaay para kadagiti saan a makabael nga agpa-check-up ken gumatang iti agas da. Da kayon timang tangtangdan kadagiti doctors akakadwayo at tumultulong? Wen sir, dagiti daduma tangtangdanan mi ida. Dagiti mat daduma libren ti serbisyo da. Takayat damat ti tumulong kadagiti awanan wenno agkasapulan, sir. Nasaya at day taaganwat yung agkabsat, Gemma. Iso ang nakarkaron at dimor as ti biyag ken negosyo yung agkabsat, gapo iti na impuswan a panang tultulong yo kadagiti agkasapulan. Nabalitukan ti panagpuspuso yo. Iso nga uray siya kat inspired akmet ang makakitkita kada kayo. Mairayrayo akmet nga agaramid iti naimbag gapo kada kayo nga agkabsat. Naimbag kayo mat a tao. Da kayo tinaramat tinamarswa anang rugyan mi. Tapno matungpal dagiti arapaap mi kanidyan akabsat ko. Nagsaya at kayo launay nga impaay ti Diyos asanggir mi idi nakapsot. Kan awan pulos ti mabalbalinan mi nga agkabsat, Sir Gordon. Mina, agrobot ka ta mapantay di plaza. Anya ti kwa unta ijay. At kano outreach program ang mga ijay. Kung na dyan ang ibaga kanyak akaruba di tabangir a barong-barong. At kano libre ang makan. Libre ang check-up kan agas nga itid da. At sa pay wheelchair kan sapatos nga itid da. Anuk ngay ti sapatos ket napukaw metten ti may sa asakak idi na aksidente ak. Bareng nga da itid da wheelchair. Tapno san ka unayan ang marigatan. Kakasi ka dita saklay ang madadadael nga inaramid ko laeng. Sige nga rod. Ikagumaan ta ti mapan ijay plaza. Uy, natauray sakit. Agpacheck up ak may tanay. Ay na, saan man tangagin imbag na ito ko? Jan, nagado ti tattao nga imay. Wen nga rod manang, talaga nga ado tag kasapulan. Sige manang tatumulong akman nga agiwaras kadagiti sapatos kadagiti ubing. Nakayayat da kami nakitkitain. Nagraragsak da ang makaawat iti tunggal sapatos ang maitid kadakwada. Wen nga rod ading. Kita am dagiti sumungad abaket ken lakay. Kaasi mo ti lakay ang mga alalay ijay nakasaklay abaket a kadwana. Ni, wen nga agpaiso.
Mabit lang manang. Tasya akong timangala iti wheelchair nga isabat ko kadakwada. Tapno saan damat una ang marigatan nga umasidag. Tata, ipatugaw yun dito ni Nana. Tapno sana marigatan na magna. Wheelchair. Ay, nahagyaman ako unay, sir. Alahat tugaw kan dito wheelchair. Tapnosan ka unay na marigatan. Ay, agyaman unay. Mabisin kayo kadi? Ada libre amakan dito eh. Mangan kayo pa eh. Talaga mabisin kami. Tasan kami pemot anangan. Awan matimakan iji pagnanaedan mi. Ala, umay kayo nga rod. Sumurot kayo kanyak. Tapno saan kayo nga agpila ket makapangan kayo. Ay na, agyaman kami unay, sir. Nagsayat kayo. Espesyal mo itong ditrato yung kada kami, kat nagdudong rit, kat nagaangot kami asimang bay dito yung agkidaw iti tulong. Uwan nga raw. Nakababain pa ikit din kada kayo, sir. Amin nga da dito ikat espesyal, tata, nana. Sir, adto yung tiim paalayo a groceries kas kada sapatos. Isarunudan di sa nga kaban a bagas. Agyaman nak. Oh, tata, nagpaala kong dito iti yawid yo. Tapno saan kayo na marigatan nga agpila iti pagalaan kadag iti libre abagas, kas kada groceries kan sapatos. Para kada kami, dagita nagado ag groceries kan sapatos, sir. Wen tata, para kada kayo amin dagitoy. Ken kuyugan kayo iti pagpa-check upan, takasapulan nila una iti ma-check up. Tani, agoy-uyag kayo tata. Ken oray da kayo, nana. Ay na, nakasaysaya at kayo launay, sir. Gari, maagasan tamot laangan. Kan uray siyak, makita no adda sakit ko. Ay na, adda pa yung wheelchair ko. Uwen, Mina. Magasantan. Ha? Anya ti nagan mo, tata? Husto ka di nangig ko aggari ti inyawag ni nana kada kayo? Uwen, sir. Gari, tinagan ko. Siyakmat ni Mina, sir. Anya? Adda ka di mo yung agnagan iti Jan? Ken Gemma? Nagan, dagit isapsapulag nga anak ko, dagita. Nukasta? Sikan ni tatang ko? Anya. Sikan eh. Diyan, nga anak ko. Diyan, anak. Wan tatang, siyak na ito ni Jan nga anak yun. Jan, ada kamot gayam dito eh. Itay pasapsapulan ka. Kaya't nakakano akasango ni Mayor. Taada ti... Ha? Anya ti mapaspasamak dito eh. Manang, nasarakan ko ti amata. Anya? Iso ti amata. Ni tatang. Anak ko. Gemma. Diyan. Nagyamanak na nakita kayo at langin, anak ko. Nagbayaga, sinapsapul kayo. Tatang! Tatang ko! Inarakop na ka, Oray. Nagdungrit ka, nagangop ka. Nagbayaga sinapsapol na katatang. Na kayo kanina na Mina. Di may pulusin pa pero pa dito gayam ti pagkasarakan ni kada kayo. Nagsaya ata talaga ti Diyos. Tati kinaimbag nga aramidan may di padami a tao. Kada karkaro pa yung kinaimbag din sa papak na kada kami. Na nakita dakan.
Agyaman ako na iti kinimbag mo. Agyaman na kiti panawan. Ngayon pae mo ka na kami nga aga-ama. Agkikita kami manay. Nagimbag ako na Diyos ko. Si kagayam ti amada Gemma ken Jan. Maragsakan ang makakita ken makaamam mo ken ka, Gary. Agyaman na, sir. Amom makunak amay sakan kadagiti kagasatan. Ta sika tinagbalin nga ama dagiti agkabsat. Nabaknang ka no may papan kadagiti anak. Bonus laengen ti kinalaing day ti negosyo, iso ang napasaya at dati biyagda. Diya ka mo ti sarita, sir. Tadya ka mo no may kariyak ngagbalin nga amada. Ta sikamot tinangkit kita kan nang padakkel kadakwada, sir. Sika ti pinili ti Diyos ang nagbalin adadakkel da. Iso ang maikari ka nga rod. Aramidem lakit di ti pagrebengam kas amada, ita ta nakita mon ida. Maikari ka meten ang makuna nga amada, Gary. Agyaman ak unay iti kinaimbagyo kadagiti anak ko, sir. Dinto pulos mabubos tinalao sa panagyaman ko. Gapu iti kinaimbagyo. Ala, agpaimbag ka nga ruden, tapno makarwar ka meten diti ospital. Ket makadinamon dagiti anak mo. Ta nagbayag nga inuruuray daday ti akan ito. Tapno mapagnaidam meten ti balay nga insagana da para ken ka no agkikita kayo manen. Tatang, naitad amin ng dagiti masapsapol yu kanina na Mina. Kompleto a vitamins kan agas. Tapno saan kayon analaka a makaptan iti sakit. Nagdakkelan da iti balayo. Iyak pulos impagarup nagadayon kan nagngato tinagdeng yung agkabsat. Agasam ta mabigbigbig kayo na negosyante. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon mi tatang. Para kada kayo da ito'y abalay. Puno day tatatang. Kaya't may kanimanang, no makita da kamanen, kat may payan da kay tinasaya at panagbiag. Kaya't maikanda kayo ko ni Nana Mina iti ado a sapatos. Day tate arapaap mi dobing kami. Isa mabalin yung tagpili iti ado a sapatos yo. Ha? Kukuha. May samutan ti dapan ko. Iso jakon makaisuot iti sapatos. Agpasadya tayo iti espesyal a sapatos para kada kayo, Nana Mina. Nakababainan kada kayo. Naragpat mi amin dagiti arapaap mi kani ading ko. Isu na laeng, ta saan da kayo matan anakit kita iti naunday a panawan. Sinapsapol da katatang, ngam saan da kamot anasapulan. Nagkatang-katang kami ngaminan kini Mina. Ta awanin ti masnop nagnaydan mi. Isong awanin ti husto makam-amo kada kami. Ta saan kami mo't ngagbayag iti may sa lugar. Naisabsab itak langan dito. Iso kasla maurunawa kun itibain kada kayo amin. Ha? Nana Mina, saan kayo ko mga agsao iti kasta? Gary, pakawanin na kuma. No siyak ti makagapo. No apay nagiin na dayo kayo. Nga agama. Anya ti kaya't masawan?
Siya, tinang papanaw idi ka da Jema kanjan. Iti pagnanaadan tayo. Kalpasan, a pinagtatakaw ko ida. Anya, naaramid mo ti kasta, inindutaan mo madjakpulos nagsarsardingan ng sapsapol kadakwada. Iso nga ron ama kon konsensya ang launa yan. Pagkawanin da kumay, tinagdakas nga inaramid ko kada kayo. Ita, da kayo matlagayam ti makatultulong itan kaniyak. Mababain ang unayan kada kayo. Lipatan tayong tinapalabas na namin. Nalpasan ti amin. Ta saan na kami mo't abinaybay ang ti Diyos. Idinayadayo kami kada kayo. Tano panunutan ang naimbag. Awan ti karbonan mi nga agreklamo. Wano gumura iti padami a tao. Tanagsaya at mo't tinagtungpalan mi nga impaay tinamarso kada kami. Inaramat na latatipan na kairuruman mi. Agapwanan ti dakas nga inmula ti Diablo iti panunod yo. Tapno mapasaya at kami latang agkabsa. Iso ang nagbaligi latati kinaimbag, nana. Nakasaysaya at kayo agkabsat. Iso ang nakababa inti makipulapul ka na kayo. Nudyak mat agbalin anasaya at akas kada kayo. Nakarkaron nga ipampanakkel kayo. San lang agapoy tinaragpatyo iti biyag. No diket, ipampanakkel kayo unay-unay. Gapoy ti kinasaya at kan kinadalos ti panagpuspuso yung agkabsat. Kasta mo tirumbang nga aramiden tayo amin, tatang, nana. Ang pipinakawan tayo. Tapno sang tayo ti barong agsapa ken namnama. Pati kayat ti Diyos, ket kapya. Tanong sa pulon tayo akanayon ti kapya. Di tayo tumat nga ron agbain ang mga ibaga. Ada tayo kat anak ti Diyos. Ta sumursurot tayo ti kinaimbag. Kan kinalintag nga isursuro na kada tayo nga anak na. Santiago Kapitulo 2, versikulo 4, ngaging ga iti 5. Saan kayo amang idumduma kada kay matlaeng, kat nagbalin kayo amang ukom babaan kadagiti panpanunot adakas. Dumngeg kayo ay ayatag akakabsat ko. Saan aya a pinili ti Diyos dagiti na panglaw, no may papan iti lubong, amay paay iti kinabaknang iti pamati, ken agtawid iti ingkarina kadagiti agayat kankwana? Matyo Kapitulo 5, versikulo 3, ngaging iti 4, ken versikulo 7, ngaging iti 9. Nagasat dagiti na panglaw iti pakinakamda, takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit ta maliliwadan to. Nagasat dagiti man nga asi, talak amon danto ti asi. Nagasat tinadalus ti puso da, ta makita danto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkapya, ta managan danto anak ti Dios. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!